Ассаламу Ӏалайкум, махкой. Суьйре дика йойла шу. Добрый день, дорогие друзья. Я где-то 35 дней не был в эфире вообще. Уже второй месяц. Вот сейчас потихоньку решил снова восполнить ту работу, которую делали до сих пор. Я буду просто говорить о том, что снова начну сейчас работать. Ничего такого особенного не скажу. Расскажу о нескольких случаях последних. И всё, я хотел бы на чеченском языке дальше говорить. Те, кто не понимает чеченский, прошу прощения. Махкой, ассаламу Ӏалайкум массаьрга, суьйре дика йойла шу. ХӀара дика хан яра со чу валаза, шолгӀа бутт бу боьдуш. ТӀаккха цхьа жимма кхин хӀума, муха эр дара иза? Кхин дӀа даккхий хӀумаш хилла Ӏаш а вац со, цхьа жиммал могушалца гӀуллакхаш дика дацара. Самочувствие дика яц, в общем, цкъачунна. ТӀаккха лоьраш цхьаболчара хьадийцарехь, нервное истощение ю боху вукхо, олу цунах. Там мозг не получает достаточно кислорода, боху, кхидерг боху, корталаш бала хьоьгу дим-дим. В общем, иштта проблемаш яра цхьа жиммал, цундела хало дара, хӀокху чу ца волуш хьадаьхьара со. Телефон хӀума тоьхча, вай телефон болх беш яра шуна, горячая линия болх беш яра шуна, тӀаккха Аптиса шега бохург ладугӀий, телефон хӀума хьатоьхча, хьааьлча, цхьа острый хӀума дерг, цхьа непосредственно сихо ерг хьовсур вай, сихо йоцург, вуьшта цхьадолу хӀума дӀа а тоттур бакъдерг дийцича. Но в основном иштта хьовсур шуна вай. ТӀаккха тӀаьххьара цхьана кӀирнах. Что с тобой случилось, по-русски скажи. Со здоровьем проблемы, со здоровьем проблемы. Трудно, голова болит постоянно, почти каждый день, очень трудно. Говорят, то ли нервное истощение, то ли ещё что-то. В общем, надо будет обследоваться, лечиться надо будет. Вот как такие дела. В общем, немножко нехорошо. И хӀун олу цунах. ХӀара мел кхойкхуш ву вайна. Дела реза хуьлда массарна, Дела реза хуьлда. И тӀаьхьарчу хенахь хӀокху цхьана кӀирнах вай, цхьаъ хозуьйтур ю шуна, просто для хӀокхунна Майрбек бохуш ву вайн накъост, цунна шена хазийта лаьара, цундела ас хозуьйту шуна цо аьлларг. Ӏийса, ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика хуьлда, Ӏийса, хӀун деш хьо, муха ду хьал дин, болх балой? Ӏийса, тхайнаш цӀа кхаьчча хьуна, валлахӀи, бакъдерг бакъдолуш, ахь ма аллара, всё равно юха тӀаккха боху, боккъала Дела реза хила хьуна, цу Ӏадланина, цуьнца цхьаьна волу Хожа Ахьмад варна, цунна, Мамаш чӀогӀа реза йолуш, чӀогӀа догӀу. ВаллахӀи, боккъала а Ӏийсага баркалла алалахь, боккъала а баркалла алалахь, цуьнан чӀогӀа дика хьовсур ву уьш. До последнего, до последнего догӀу дац, массо а меттехь чекхваьккхина, поезд тӀе а хаийна, и чекхдаллалц догӀу дац, цхьа хӀума ца деш, дукха чӀогӀа хан баьхкина ву уьш. И важа бух дийцина хьадала дезаш долу, и ахча хьадалийта нахана цара Ӏийса, хаза нехан санна поддержки нахана юха шайгара догӀу дац, Делан дуьхьа сагӀина аьлла догӀу, кхин 1000 рублей догӀу, вуьшта новкъа волуш а делла нахана. ВаллахӀи, цхьа а суна оцу наха ван ала деза, телефон тӀехь оцу Аллахьна йист хилла бохуш вара со догӀу, хаза нехан санна чӀогӀа Ӏийса, боккъала а бохуш цара чӀогӀа поддержки нахана. Любое время. В общем, иштта, хӀара масийтта ю и вот последний цхьана кӀирнах случай ша, масийтта ю и шара цхьаъ ас жима ладогӀийта шу вуйш, цара шаьш хӀума ца аьллера хазийта аьлла, цундела вуйш ла ца дугӀуьйту, тоже баркалла бохуш хӀумаш дара. ХӀара вай, хӀинца вай накъост ву Майрбек бохуш. Цуьнан ваша, хьуьйла шен цхьа болх бан ваханчохь цхьана лакха тӀера чу воьжна, лазийна, позвоночник лазийна, иштта хьал дара цуьнан. ТӀаккха цига и болх бина организацис цхьа лартӀахь и тергал ца веш цигахь, шайн бехк бац бохуш, я иштта цхьацца хӀумаш дара цигахь. ТӀаккха цунна, цига представитель главы республики ву-кх Насаев Ӏадлан бохуш. Иштта Ӏадланга хьажахьара аьлла, хӀара Майрбека а, цуьнан нана а цига тӀаьхьабаханера. Ӏадланга хьажа аьлча, цо шен хаа ма хаийтинехь, цо и Хожа Ахьмад элира цара, кхин а цхьа стаг хилла цуьнца, цхьаъ хилла, цхьаъ уьш масийтта хилла уьш. Цара чӀогӀа накъосталла дина хьо са, хьо санна иштта, оцунна аьлла баркалла бохуш вара иза. ХӀинца цхьа ши-кхо де хьалха хилла ду иза. Ӏадлан, хьуна Дела реза хуьлда, Дала дукха вахийла хьо а, хьан накъостий. Йо, цул тӀаьхьа цхьа случай яра, и Краснодарехь и герз тухуш долу хӀума, иза шуна хезна хир ду цигахь дерг, и цкъачунна шуна хууш дерг ду, суна хууш дерг а. Ну, может, суна жимма алсам хууш хила мега. И герз тоьхна и хӀума хилли цхьа де хьалха ду и цига вахана цхьа кӀант вара. Оцу, в общем, цхьа нах дӀакхайкхинера цхьана гӀуллакхана цига. ТӀаккха цига дӀакхаьчча хенахь, вукху вуьш дуьхьал ца баьхкина, кхидерг ца хилла цига лела аьтто боцуш, таро йоцуш, иштта цхьа арахь виснера кхин ша догӀанехь. Юха Хьамзат бохуш, иштта цхьа накъост ву-кх вай Краснодарехь, цхьа дика кӀант вуй, суна гина вац и цкъа, интернет чухула вовза вовзуш хилар доцург. Иштта Хьамзатига юха телефон тоьхна, иштта хьожур вара оцу цуьнга аьлча, цо дуьхьал вахана, ша волчу дӀа а вигна, шолгӀачу дийнахь и лело везачуьнга массарна а волу чекхваьккхина, новкъа ваьккхина, массо а агӀор дика накъосталла дира цунна. Хьамзат, Краснодарера, фамилия-м бакъдерг дийца ца хаьа суна, Хьамзат, хьуна Дела реза хуьлда, ладугӀуш хила мега ахьа. Йо, Ӏела бохуш цхьа накъост веанера суна, вживую хьан тӀевеанера. Южная Осетия баханчехь шайн гергара нахана чӀогӀа иштта хьовзам хилла шайн аьлла. Церан цхьа полицейскиш царна дов даьлла, цара хьадийцарехь, явно массо а агӀор и полицейскиш бехке болуш хьал дара, хӀокхара кехаташ гайта аьлча, цкъа шайнаш гайта аьлча, вуьш хӀокхара леттера тӀаккха, уьш Ӏедалера буй кхаьчча, хӀорш дуьхьал ца тухуш Ӏад Ӏийча, и вуьш етта болабелла хӀорш кхин, уьш кхин юхабоьрзуш ца хилча, шен вешина тухуш ла ца делла цхьана накъосто. Йо, хьал иккхина, оцу цхьана полицейский форме волу полицейскичун тоьххе хьажа эккхийтинера цо цуьнан. ТӀаккха цунах цара йоккха трагеди йина, нападение йина, кхидерг дина, и гуттар а и раскрутить дина, и цхьа гена даккха гӀерташ, и оцунах чӀогӀа шайна цхьа результат ян гӀерташ, арабевллера уьш, гена а даьккхинера цара, хьуьлла шайн администрация президента Осетии, Южной Осетии, цига тӀе а кхачош, чӀогӀа гена даьккхина бахара цара. Йо, хьагуш долу суртехь чуволла мегаш иштта ситуация яра, кхин цхьа а агӀо ян яцара. Вай Северная Осетия ву-кх Дашукаев Руслан бохуш, представитель главы республики ву иза. Оцу Русланга телефон тоьхна, Руслан, иштта дехар деш бу и нах, цхьа хӀума далур дарий хьоьга, хӀунда аьлча вай цига Южная Осетия цхьа а аьтто бац, ша хьо ца хьажахь, вай кхин цига хьажа накъост вац аьлча. Цо шена вовзуш цхьа накъост ву, цуьнан гергарлонаш ду цигахь, хӀинца хьовсур ду вай аьлла. Буквально в тот же день и гӀуллакх дӀадерзий Русланца, и кегийна дӀа а хоьцуш дуй, чӀогӀа доккха гӀуллакх ду, а то сингаттам хила мегаш бара, чубохкур бара уьш, скорее всего. Оцо и ди, юха кхин хӀун дара ванах. Ну, иштта кхин цхьацца хӀумаш дара-кх. И последний цхьана кӀирнах хилла ду уьш. Кхин хьалхе дерш суна дага ца догӀу, ас и шуьга хӀунда дуьйцуш ду, и хӀума, цхьа срочно хӀума хилча, кхидерг хилча, и вай телефон хьатоьхча, оцу чохь болх беш, оцу далуш дерг деш ду шуна вай. Масийттаза тюрьмара чохь бохкучара, иштта набахтера телефон тоьхна, аса цхьаъ хазделира суна, иштта Адам бохуш цхьанна, иштта чохь волуш цхьана стага телефон тоьхна, юха цо телефон тоьхна, иштта хьажахьара аьлла, провоцировать во ша, цхьа хӀумаш леладо хӀокхара аьлла дуй. Иштта кхана цхьа хӀума далур дарий хьоьга аьлла. ТӀаккха делахь, суна хӀинца муха хӀун далур ду ма ца хаьа аьлла, хьовсур ду вай аьлла. Цхьа цунна обещать динера ас, сан кхин цига хьажа аьтто ца хиллера, шолгӀачу дийнахь телефон тоьхна, Уьш юхабевлла хьуна, иштта муха делахь а, дика гӀуллакх хилла, юхабевлла уьш, Дела реза хуьлда аьлла. Дела адам, Делан къинхетам хилла юхабевлла бу хьуна уьш вайшинна дуй, соьгара цхьа а бахьана цкъачунна даьлла дац хьуна, сан цхьа а аьтту ца хилла хьуна, цхьа а хӀума хьаьжжа аьлла. Вай массо а агӀор Делан къинхетам бу лелаш, цуьнан къинхетамца бен вай цхьа а хӀума хуьлуш а дац дуй. Иштта хӀумаш ду. Цундела кхин хӀуманна соьца дацара шуна вай, цхьа жимма, цхьа хала ду цхьа жимма, сосредоточиться ца дало, могушалла цхьа жимма галъяьлча дика ца хуьлу. Иштта хӀумаш ду. ТӀаккха хӀинца потихоньку юханехьа и восстановить дан хьожур ву со, и юханехьа вернуть дан хьожур ву со и гӀуллакх. Болх бийр бу вай Дала мукъалахь. Может быть, не так активно, как раньше, сан хьалха санна ницкъ кхочур бац шуна цкъачунна. Но и цхьа срочно долу хӀума я, вай хӀара канал дӀайолалучу хенахь, хӀара проект дӀайолалучу хенахь аьлларг хӀун дара, ас аьлларг хӀун дара, арахь виснарг я, цхьа де эш виснарг, вогӀуш новкъахь виснарг аьлла, ишттачаьрца долу хьал, церан гӀуллакхе хьовсур ду аьлла, иштта хӀума дара. ТӀаккха церан гӀуллакхе Дала мукъалахь вай ницкъ кхоччохь хьовсуш ду. ТӀаккха леладо хьастагӀа Польшера цӀа вогӀуш ву ша, иштта Липецкий областе кхаьччиг машен йоьхна ша аьлла, цхьа накъост связи ваьлла. Цунна иштта цхьа накъосталла дан гӀерташ цхьа лелам дина вай. Иштта хӀумаш ду-кх, Дала мукъалахь, цхьа сихонца дерриге, кхин иштта дерриге хьовсур ду шуна вай, Дала мукъалахь. Массо а хӀуманна ницкъ ца тоьа мега, скорее всего, массо а хӀуманна ницкъ тоьар бац. ХӀунда аьлча соьга мел дукха хӀумаш дуьйцу хаьий шу. Уже дошло до того, что шина нохчичун, шина тӀе дов даьлча, шайн хьуьй цхьа туьканаш тӀехула дов даьлча, цхьаммо телефон еттий, цу жиннах цхьаъ вовзаш ву бохуш нислахь, тем более, дуй. Телефон еттий, вукхуьнга хӀара алий, важа алий, иштта дӀасацавей, човхавей бохуш дуй. Эна, ай, со нах чехош лелаш вацара. Шайн конкурентный хӀумаш, кхидерриге шайн девнаш шаьш къастадеш аьлла дуй. ТӀаккха декхар хьадаккха бохуш, со нахера декхарш хьадохуш лелаш а ма вац. Оха хӀара канал йоьллачу хенахь, и хӀун олу цунах, новкъахь вогӀуш, воьдуш виснарг, оцунна накъосталла дан хьовсур ду аьлла. Иза дийр ду ца аьлла, хьовсур ду аьлла, тхан ницкъ кхоччохь дуй. Цундела иштта дӀалелаш ду. Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда, смотрящий по САУ, ЦАУ. Цкъа а дика Ӏаш ду, Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда. Иштта хӀума ду. Жим-жима видеош йохуш со юха дӀавуллур ву шуна, Дала мукъалахь. Бехк ма билла со оццул юкъаваларна. Ӏадика а йойла шу. Марша Ӏойла. Мел деш ду шуна. Салам деллачаьрга, ва Ӏалайкум ассалам. Салам Ӏалайкум.